Хакасский национальный драматический театр имени Топанова отметил 90-летний юбилей. Торжественное мероприятие планировали провести раньше, но из-за эпидситуации его пришлось перенести. В честь праздника артистам и сотрудникам вручили медаль «Трудовая доблесть Хакасии» и благодарственные письма правительства республики. Также на церемонии были присвоены звания «Заслуженный артист» и «Заслуженный деятель культуры Хакасии». Первый профессиональный театр был создан 6 ноября 1931 в год основания Абакана. Возник он на базе художественной самодеятельности. Позже была набрана Национальная актёрская студия при Ленинградском театральном институте. Театр не прекращал свою работу даже в тяжёлые военные годы. Сегодня Хакасский национальный драматический — один из ведущих в республике. Он играет значимую роль в сохранении самобытной хакасской культуры и языка. Театр стремительно развивается, и репертуар постоянно пополняется новыми авторскими постановками. Поэтому неудивительно, что уже на протяжении многих лет залы переполнены. В следующем 22-м году у нас по программе малых городов нам предоставлена федеральная субсидия на постановку спектаклей с приглашёнными режиссёрами. Сейчас мы оговариваем тот материал, который мы хотели бы видеть в нашем театре.